Awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ awˬ ceˬ htaꞈ hpu chiˇ aꞈ piˇ taˉ ve awˬ lawn. Teˇ pawˆ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve mvuhˇmiˬ lo tawˆ k'ai tehꞈ te ve teˇ yanˇ, yawˇ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ leh, yawˇ ve mawˇ jeˬ yawˇ hui htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ taˉ ve yoˬ. Yawˇ hui puiˉ ve hpehꞈ ve htaꞈ yawˇ nyi leh, teˇ g'aˇ htaꞈ hpu 5000, teˇ g'aˇ htaꞈ hpu 2000, teˇ g'aˇ htaꞈ hpu 1000 piˇ taˉ leh tawˆ k'ai ve yoˬ. Oˇ htaˇ, hpu 5000 g'a taˍ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, laꞈ haˉ k'ai leh ca kaˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ yawˬ 5000 k'awꞈ g'a ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, hpu 2000 g'a taˍ ve chaw teˇ g'aˇ htawˇ, awˬ yawˬ 2000 k'awꞈ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hpu 1000 g'a taˍ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ ve hpu htaꞈ yuˬ leh miˬ k'oˍ ca duˇ faˉ taˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ maw peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ ceˬ oˇ ve teˇ hpaˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ la leh, yawˇ hui geh hpu caˇ laˇ shawˍ nyi ve yoˬ. Hpu 5000 g'a taˍ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ laˬ leh, awˬ yawˬ 5000 htehꞈ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ ngaˬ htaꞈ hpu 5000 htehꞈ peꞈ taˉ laˇ ve yoˬ. Nyi-o, awˬ yawˬ 5000 htehꞈ k'awꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, Daꞈ ve yoˬ. Na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ ceˬ-oˬ, i ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo nawˬ na yuˬ puiˉ ve pa taw, maˇ ve awˬ hk'oˆ ngaˬ nawˬ htaꞈ teh taˍ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ ha lehˬ ve hk'e, nawˬ htawˇ ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hpu 2000 g'a taˍ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ htawˇ laˬ leh, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ ngaˬ htaꞈ hpu 2000 htehꞈ peꞈ taˉ laˇ ve yoˬ. Nyi-o, awˬ yawˬ 2000 htehꞈ ngaˬ k'awꞈ g'a peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, Daꞈ ve yoˬ. Na yuˬ puiˉ ve awˬ ceˬ-oˬ, i ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo nawˬ na yuˬ puiˉ ve pa taw, maˇ ve awˬ hk'oˆ ngaˬ nawˬ htaꞈ teh taˍ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ ha lehˬ ve hk'e, nawˬ htawˇ ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hpu 1000 g'a taˍ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ htawˇ laˬ leh, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ lehˬ te haˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Nawˬ maˇ sheˍ kuiˬ lo nawˬ g'euꞈ yuˬ leh, nawˬ maˇ hpuiˇ baˬ kuiˬ lo nawˬ shaw hpoˆ ve htaꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ kawˆ ve pa taw, nawˬ ve hpu htaꞈ miˬ k'oˍ hk'aw duˇ faˉ taˍ ve yoˬ. Nyi-o, nawˬ ve hpu nawˬ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Haiˬ leh bawˬ ve awˬ ceˬ-oˬ, maˇ sheˍ kuiˬ lo ngaˬ g'euꞈ yuˬ leh, maˇ hpuiˇ baˬ kuiˬ lo ngaˬ shaw hpoˆ ve htaꞈ nawˬ shiˍ ve hk'e k'o, hpu chi htaꞈ yuˬ leh hpu chiˇ piˇ shehˍ hpaˇ hui htaꞈ chiˇ piˇ cawˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, ngaˬ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ, ngaˬ ve hpu chi lehˬ awˬ yawˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ. Hk'e te leh, hpu 1000 htaꞈ yawˇ geh yuˬ hk'awꞈ leh, hpu 10000 cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ htehˍ piˇ leh, yawˇ maˇ maˇ cawˬ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ cawˬ ve chaw geh yawˇ hk'a cawˬ ve htaꞈ k'awꞈ yuˬ tawˆ sheˍ tuˬ yoˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ baˬ hpawˇ naˆ hoꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo baˬ keu-oˆ. Oˇ kaˬ lo hk'a chehˇ ve chaw hui hawˬ leh ciˬ geuꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ na lo ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ ceˬ chi ve shehˆ g'aˇ awˬ lawn htaꞈ nyi htaˇ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le le ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ nyi leh keunˍ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ nawˬ hk'aˬ hk'e te yehˇ chehˇ ve le? G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ nawˬ hk'aˬ hk'e te yehˇ chehˇ ve le? Na yuˬ puiˉ ve awˬ ceˬ nyiˇ g'aˇ htaꞈ daꞈ ve leh na yuˬ puiˉ ve awˬ ceˬ-oˬ, i ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo nawˬ na yuˬ puiˉ ve pa taw, maˇ ve awˬ hk'oˆ ngaˬ nawˬ htaꞈ k'awꞈ naꞈ laˇ leh, ngaˬ geh teˇ geh ha lehˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, awˬ shehˍ hpaˇ nyi hk'aˇ suh leh ha lehˬ chiˇ mvuh piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui htawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, yawˇ piˇ laˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ, ka tiꞈ yeˬ leh hteˇ ve cawˇ ve hk'aw, awˬ bon cawˬ maˇ ve hk'aw yehˇ ve k'o, ngaˬ hui htaꞈ htawˇ awˬ shehˍ hpaˇ nyi hk'aˇ suh leh ha lehˬ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, 1000 g'a taˍ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ heuˆ gaˇ ve hk'e maˇ g'a te tuˬ, dawˇ hk'aˇ keu piˇ ve hk'e, ngaˬ hui htaꞈ htawˇ chi hk'e ve dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ puiˉ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Chi hk'e ve dawˇ hk'aˇ nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ laˇ? Chi hk'e ve dawˇ hk'aˇ lehˬ, G'uiˬsha geh lo laˬ ve maˇ heˆ. Neˇ haiˬ geh laˬ taˍ ve yoˬ. 1000 g'a taˍ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Haiˬ leh bawˬ ve awˬ ceˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la htaˇ, chi hk'e maˇ g'a k'oˆ laˇ tuˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo yehˇ leh a shaꞈ teꞈ cawˇ ve yoˬ.